Seo thugh cuid de scéalta na seachtaine seo Tuairisc. Seachtain inar thug ard stúrthóir TG Cahir dírdún í chaistín le fista ar an nuirt TG Cahir, nach mó éon chalscarú idir RTE agus TG Cahir ó hiún na nuirta agus gur ar bhain cénnithe a bhain hí neamhspleachas an nuirta amá. Dúra go mbeidh go bhfuil TG Cahir agsúla háid radio na Gaeltachta a thógáil mar an chiad ré ag pobl na Gaeilge ó hiún na nuirta agus go mbeadh seirbhís nuirta uair lína a buanú ag an stáisiún roimh na bliana siúgainn. The rare survey uair rin an cólacht Ireland thinks de conir na Gaeilge dúirt sharp was a sharp fan géad den phobal ó Yas gur cheart go muid a spricca gan chóras idehais cantearí cumasatha Gaeilge a dhéanú de ga delta scala. Léirí an survey go bhfuil níos mó daoine a dúisgurt éireann moníneach as a gumas sa Gaeilge na mar a bhí le bliantaí fada. Dúirt cuid fan géad den phobal ó Chuid an fiche cuig go bhfuil moníneach acu i lórt na Gaeilge méadú ó sé fan géad mbliana chuin agus dúirt fhíseán fan géad den phobal ó Yas go bhfuil siad moníne as a gumas an Gaeilge i lórt sin ardú ó fiche fan géad an narí. Tá go le fista survey fásta go gapan seas go a chóirt den phobal ó Yas gur cheart go mbeadh cás na Gaeltachta a grí léir an chórais tuairiscta. Léo Tuairisc a bhreathnaí ar achtas uachtaránachta íon na fáil an teartain seo, de réir na Tuairiscile bhí an tír Hamadár Pádraig ó Céide an feisir a Eorpa Cynthia Níomharathú agus an tír ar a idehais Mary Hanafin a meas na naoine léirí sim seaasú de í na fáil i dócha na uachtaránachta. Ar an fád Gaeilge an teartain seo, léo scéalta móra na Gaeilge agus na Gaeltachta i fiche cuig. Tá na scéalta sin agus go leor eile ar Tuairisc.